Sajeroning nyombya parindikan kaon ring jagate, Brahma Kunta Center kasarengin Bakta Bram ngamargiang tirta yatra miwah parisuda roga sanggara bumi ring Pura Tapsai Karangasem, daweg makudang-kudang rahina sane sampun lintang. Tiosan punika, taler ngelepas paksi saha nandur makudang-kudang taru ring wewidangan pura. Kadulurin antuk malukat ring beji, tirta yatra miwah parisuda roga sanggara bumi kalanturang antuk nglaksanayang pangubaktian ring Pura Sang Hyang Gana wiadin ring Pura Pejinengan Tapsai. Parikrama puniki matetujon nyomia kahanan kaon sane wenten, inggian marupa sasab, merana wiadin bencana. Brahma Kunta kasarengin Bakta Bram ngrestitiang jagat saking sakancan baya. Guru Mangku Hipno Brahma Kunta Center, Ketut Gede Suatmayasa maosang, parikrama puniki dahat mabuat kalaksanayang ri sajeroning nes kahanan kaon ring jagate puniki, majalaran antuk ngrestiti wiadin nglaksanayang pangubaktian. Roga sanggara bumi semetinipun wantah nyomia sahananing parindikan kaon ring jagate. Dari kami, kami dari Brahma Kunta Spiritual, mengingat akhir-akhir ini begitu banyak bencana terjadi di sebagian wilayah Indonesia. Jadi sebagai spiritualis bersama para bakta, para murid Brahma Kunta Center, kami ingin ikut serta mendoakan bagaimana dunia ini menjadi harmoni kembali. Jadi kami akan melakukan beberapa ritual secara kerohanian, misalnya melepas burung, menanam pohon, kemudian kami juga melakukan doa bersama, mendoakan rekan-rekan kita yang tertimpa musibah. Hari ini kami melibatkan para murid, para terapi, jadi kita biasa melakukan ritual terapi melayani umat seluruh Indonesia. Kami libatkan, jadi kami juga melibatkan, kami punya persatuan pemangku, Pinandita Brahma Kunta Center. Jadi beliau adalah pemangku-pemangku yang terlibat akan mendoakan seluruh dunia, seluruh semesta, bagaimana semesta ini terhindar dari bahaya-bahaya berikutnya. Jadi seperti itu. Pamargin tirta yatra miwah parisuda roga sanggara bumi kalanturang antuk parikrama nglepas paksi saha nandur makudang-kudang taru ring wewidangan Pura Tapsai, Karangasem. Menjadi alat sebagai simbol kita membebaskan ego kita sebagai manusia. Dua, tiga. Parikrama puniki kaaptiang prasida nyujur karahayuan jagat nganutin daging Tri Hita Karana, saha parikrama sakadi puniki sampun dados program saking Brahma Kunta Center. Darta, Bali TV.